Guys, ini adalah CNC Taiwan. Ini masih bersama rekan kita Bang Samsul. Dia lagi setting komputer kontrol mesin. Bisa dilihat dulu cara kerjanya. Ini kita lagi buat bahan elektronik. Ini orang Taiwan biasanya nyebutnya pakai alat besi atau cetakan. Bersihin kayak gitu tuh hasilnya, bisa dilihatin Kang Samsul. Ini bahan ini udah seperti skemanya. Sudah selesai, kita pakai angin ya. Nah, pakai angin. Nah, ini daftar-daftar, ada daftar bornya sini. Nanti dari kertas ini kita masukin komputer di sana, lalu kita transfer di komputer mesin. Oke guys, itu dulu. Jangan lupa subscribe. Halo Bang Samsul. Wassalamualaikum.